ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li finn donn sa ummat la, li finn donn nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pli gran mirak ki finn desann lor later. E zot tou deza kone kan mo pe dir pli gran mirak, se Al-Quran. E dan Al-Quran, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li dir, "ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين." Ki dan sa Quran la, ena gidans. Dan sa Quran la, Allah montre nou kouma nou gagn rahmat Allah. E anmemtan, ena enn bon nouvel pou bann dimoun ki amenn iman, bann mousalman. Ladan, ki ena tou kiksoz ki insan bizin. Pran depi dernie fwa ki nou ti ena randevou avek zot, mo pa kone konbien mwa, ziska azordi, li demann ki sa kominote mousalman, kan nou pe dir kominote mousalman, mo pe dir isi, dan Masjid Sunni Muhammadi, dan Goodlands, ki bizin ena enn kiksoz ki'nn sanze dan nou lavi. Li pa kapav a sak rankont nou pou explik mem zafer. Par exanp, bizin pa apiye dan Jumma. Nou vini, nou, apre 6 mwa, nou re-explik mem zafer ankor, nou redir mem koze ankor. Lerla nou al dan lot masjid, nou remontre, be kan Jumma inn koumanse, fode pa nou koze, nou bizin ekoute, si enn dimoun pe koze, pa kapav dir li pa koze. Lakominote mousalman, mo pe trouv sa bien difisil pou nou fer enn progre remarkab. Mo pe trouv li bien difisil. Savedir dan Ramadan pase, nou ti lager lor lalinn, sa lane la, nou relager lor lalinn, nou gagn nouvo lager sa lane la. Sa enn kou la, iftar la pe 5 minit li pa bon, 5 minit li pli tar. Set fwa si, azan seri pa bon. Savedir lakominote mousalman, li, inn ariv 1446 bann ane, li pe gard roza, nou ankor pe lager lor ki ler fer seri ek iftar. E dan moman ki nou pe lager sa, nou, fasad, tribilasion, fitna pe defons nou lakaz. Ladrog pe defons lasosiete. Tifi mousalman dan haram, partou, dan Ramadan, andeor Ramadan. Komersan, bien rar li gagn traka seki li pe travay, eski li halal oubien haram. Tir zakat, li koup enn bef, li tir zakat, pa koup enn bef li. Li anvi donn zakat, ki li fer, li koup enn bef. Koup bef, donn zakat. Koup bef, donn zakat. Alor, lakominote mousalmann, anmemtan ki mo pe dir zot avek fierte ki pli gran mirak ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn resevwar, se pli gran mirak ki inn desann lor bann anbiya, se Al-Quran. Anmemtan, li sagrinan ki sa Al-Quran la, se mem Quran ki lor sa stand la, sa mem Quran la, sa, li mem mirak la, la. Li mem ki mirak la, la. E la, si mo aret khoutba, mo koumans fer enn resansman, komie dimoun konn lir Quran, komie dimoun pe lir Quran, pe konpran, komie dimoun pe lir Quran, pe konpran, pe met an pratik, komie dimoun pe lir Quran, pe konpran, pe met an pratik, e pe fer dawa ver sa Quran la, sa se relasion natirel, se reaksion natirel ki enn mousalman bizin ena anver Quran, se lektir Quran, tadabbur Quran, konpran Quran, met an pratik Quran e fer dawa ver Quran. Wa iz sarafna ilayka nafaran minal jinni. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Jathiyah, oubien dan soura Ahqaf, li dir, "Wa iz sarafna ilayka nafaran minal jinn." Ekout sa bien enn kou. Kan nou finn diriz ver twa enn group de bann jinn, yastami'una al-Qur'an, afin ki bann la ekout Quran ki to pe lir. Falamma hadaruhu qalu ansitu. Ekout bien. O insan, jinnat li inferyer a twa dan kreasion. Allah inn onor insan, "Wa laqad karramna bani Adam," dan soura Isra. E dan soura Wat-Tin, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim," insan li meyer ki jinnat. Allah inn donn twa lexanp dan Quran, reaksion ki jinnat finn ena anver Quran. Ki zot dir, kan sa group jinn ki Allah inn diriz zot ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou zot ekout Quran, falamma hadaruhu qalu ansitu. Ansitu. Kan zot prezan dan sa majlis la, zot dir, ekout avek leker, avek zorey. Falamma qudi, kan zot fini ekout Quran, wallaw ila qawmihim mundhirin, zot retourn ver zot kominote kom bann avertiser. Kisannla ki retourn ver so kominote kom avertiser? Kisannla bann la sa? Sa bann jinn. Konbien fwa linn ekout Quran? Enn fwa linn ekout Quran, enn fwa linn ekout Quran, Allah inn pous zot, sarafna, inn diriz zot ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ekout Quran, zot vini, zot ekout li atantivman. Answit, kan zot fini ekoute, wallaw ila qawmihim mundhirin, zot retourn ver zot kominote kom bann avertiser, kom bann da'i, kom bann ki donn nouvel konsernan sa Quran. Answit, ayat Quran la kontigne. Dan Quran, ayat Quran ki mo'nn site an premie, "Wa nazzalna alayka al-kitaba tibyanan li kulli shay." Nou finn desann lor twa enn liv, Al-Quran, le liv ki ena tou kiksoz ladan, tou. Ena tou kiksoz ladan. Se pou sa ki, dan sa khoutba la, kan nou trouv seki pe pase dan Gaza, dan 2025, dan mwa mars, sa semenn la, seki pe pase, kouma nou get sa sitiasion la, enn mousalman, vi ki sa Quran la ena tou kiksoz ki li bizin dan sa dounia la pou li realiz so maksad, so lobzektif dan dounia, e Palestinn form parti dan maksad lakominote pou diriz Masjid Al-Aqsa, e enn mousalman, so later pe et vole, li form parti dan din pou defann sa later la, form parti dan din sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn lord. Ki lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn done? Ara'ayta in jaa ahadun, ya Rasulallah, ara'ayta in jaa ahadun yuridu an ya'khudha mali. Enn sahaba dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulallah, to trouve si enn kikenn pe rod pran mo dibien? Rasoul dir, fala tu'ti, pa donn li. Ya Rasulallah, ara'ayta in qatalani. Letan mo pa'nn donn li, li lager ar mwa pou li pran mo dibien. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, faqatilhu, lager avek li, pa donn to dibien. Parski protez to dibien parmi bann faraz dan Lislam sa. Protez ou dibien, protez ou loner, protez ou desandans, protez ou disan, protez ou din, form parti dan fondamantal Lislam. Alor li dir, ya Rasulallah, ara'ayta in qatalani. Ya Rasulallah, letan mo pa donn li mo dibien, li lager ar mwa pou pran mo dibien. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, faqatilhu. Lager avek li. Pa donn to dibien. Ya Rasoul Allah, ara'ayta in qatalani? Ki arive si dimoun la ena lafors plis ki mwa, li touy mwa? Rasoul sallam dir, anta shahid. To enn shahid. Kifer to enn shahid? To pa'nn lager pou defann Islam la. To'nn lager pou defann enn fondamantal dan Lislam, ki sa fondamantal la, ki to dibien, li sakre e li bizin et proteze. Se pou sa ki li fi sabilillah. Parski an vre dir, li pa'nn lager pou fer parol Allah, li'nn lager pou protez so dibien. Me proteksion dibien, proteksion disan, proteksion din, proteksion nou fami, form parti parmi bann nesesite de din. Rasoul sallam dir, anta shahid. Dir, ya Rasoul Allah, ara'ayta in qataltu? Ki arive si mwa mo'nn touy li? Anta, huwa fin nar, li dan jahannam. Dan sa hadith la, e dan bann ayat Koran, mo kapav sit boukou ayat Koran, montre ki enn mousalman, li bizin defann so dibien. Setadir, dan Palestinn, depi 1890, bann Zwif inn koumans fer hijra, sorti dan Lerop, vinn dan Palestinn, answit, zot inn koumans met zot masinn an mars, baze lor enn konferans, premie konferans zionis, 1915 apepre, pou ki bann la pran later de bann mousalman dan Palestinn e tir zot depi dan zot lakaz. Setadir ki se pa lager, nou pa pe pran le 7 oktob 2023, se pa la ki le film komanse, e sa mo'nn deza fer Jumma isi, si mo pa tronpe, pou namaz Eid osi, mo ti koz sa lor la. Mo ti explik sa. Le 7 oktob 2023, se pa la ke sa zistwar la koumanse, setadir ki bann Zwif pran nou later. Nou kone ki mo pe dir pran later la, la kapav, bann frer, les mo fer zot konpran ki vedir pran later. Bay Ahmed Bobo ares dan sime masjid, mwa mo sorti Plaine des Papayes, mo vini, mo rant dan so lakaz, mo amenn bann vakabon avek mwa, mo tir li dan so lakaz, mo met li lor sime, mo pran so lakaz, mo vinn propriyeter so lakaz. Sa ki mo pe dir zot la. Parski kapav bann mousalman pa pe tro konpran ki sa lager dan Palestinn la, kifer nou bizin lager, nou pena lafors, nou pena zarm, bann Zwif siporte par Amerikin, kifer nou pe bizin rod sa lagratel la? Kouma sertin dimoun lor mimbar inn fer krwar ki pe rod lagratel, non, pa pe rod lagratel sa. Lagratel la, li vinn gagn, li vinn tous ou. Ou pa'nn rode, non. Mo'nn fer zot konpran, pa enn dimoun ki res dan zot landrwa, fer Ahmed Bobo ares dan sime masjid, li ek so papa, ek so fami, ek so madam, so bann zanfan, so bann tizanfan. Mwa, mo sorti Plaine des Papayes, mo vini, mo rant dan so lakaz, mo pran so lakaz, mo pran so papie ki li anrezistre lor so nom, mo desir li, mo brile, mo pran lakaz la, mo amenn enn fos papie ki mo'nn fini aranze avek rezistrar, mo vini, mo vinn propriyeter so lakaz, mo met li deor lor sime. Sa pe pase depi 1923, se pa 1930, avan 1948, sa lager la pe ale plis ki 70 an. Subhanaka ya Rabbi. Right. Fini konpran sa. Mo donn zot enn deziem zafer aster. 2001, Lamerik rant dan Afganistan. Ki pretex? Pretex Al-Qaida, bann teroris, ant gime, inn atak Lamerik. Zot kone Twin Tower, le 9 septam, le 11 septam. Baze lor sa latak ki 11 septam, ant gime, bann Al-Qaida inn fer, ki ziska zordi, li pa ankor vinn qat'i. Qat'i ki vedir pa ankor klarifie 100% kisannla inn fer 11 septam. Zot pou trouve toultan, kan ariv laniverser 11 septam, bann foto aparet kot montre ou kan avion pe tape lao, anba bom pe eklate dan bann flor pli anba. Nou pa pou rant dan sa detay la. Mo pe rod dir zot ki Lamerik, sa la inportan pou zot konpran, dan 2001, inn atak Afganistan, baze lor sa latak prezime ki bann Al-Qaida inn fer le 11 septam dan Twin Tower. Prezime la. Pa ankor garanti si pa bann la inn fer. 2003, Lamerik rant dan Irak avek enn lot rezon. Prezans de weapon mass destruction, ou sa mass weapon destruction ki Saddam, li ena bann zarm ki kapav fer destriksion masiv. Ekout bien la, hein? Kifer Lamerik inn rant dan Afganistan, baze lor enn latak ki bann mizilman inn fer lor New York. Kler la? Lozik la. Lot kote, Lamerik inn rant dan Lirak, 2003 set fwa si, avek exkiz ki ena zarm destriktif masif, e finalman, zot kone ki'nn arive, konbien mousalman inn mor, e kouma bann Shia inn pran Irak, e kouma zot inn touy bann mousalman lor idantite. Apel sa qatl bil hawiya, vedir, mo vini, mo rant dan to lakaz, to apel Omar, touy li. Mo rant dan to lakaz, to apel Abou Bakar, touy li. Mo rant dan to lakaz, to ena zanfan apel Abou Bakar, touy li. Sa inn deroule dan prezans bann Amerikin dan zot invazion Irak 2003. Kifer zot invazion Irak? Parski ti ena zarm kot li. Apre 10 an, ekout bien ki arive la. Colin Powell, ki ti manifaktir sa bann prev la, li vini, li dir pa ti ena okenn prev, mansonz, nou'nn koz manti. Zot pe konpran, mo bann frer? Eski nou pe konpran sa dounia la kouma pe roule? Savedir Lamerik inn atak Afganistan parski li'nn sibir enn latak. Nou fer koumadir nou aksepte sa lozik la. Me dan 2003, to'nn atak Irak, twa Lamerik inn atak Irak san okenn rezon valab. Savedir to donn nou drwa, to donn nou legalizasion pou ki nou atak twa parski to'nn atak nou pei san okenn rezon valab. Parey kouma twa to'nn atak Afganistan, baze ki Afganistan ti enn baz kot Al-Qaida inn servi pou li atak Lamerik. Mem lozik oubien non? Right. An se moman, Lamerik pe anvi atak Iran. Kifer li anvi atak Iran? Toultan ki akter nou trouv prinsipal dan fim la, Lamerik, Lamerik, Lamerik. Lamerik pe anvi atak Iran an se moman, kifer? Parski Iran pe siport zarm, pe donn sipor zarm militer a Houthi dan Yemen. Me savedir, si sa lozik la et aplike ekitableman, savedir ki nou, mousalman, nou gagn drwa atak Lamerik parski li pe donn sipor a Izrael pou li touy bann mousalman dan Palestinn. Baze lor lozik 2003, kot Lamerik inn atak Irak san okenn rezon valab, baze lor lozik 2001, ki Lamerik inn atak Afganistan parski li inn gagn enn latak kot 4000 Amerikin inn mor, li vinn osi lozik pou ki bann mousalman atak Lamerik. Sa finn konpran la? Right. La, aster kan pou dir atak Lamerik, to kone non, be tou Lamerikin, pa tou sa bann detay, pa detay ki nou pe koze la. Nou pe koz bann lozik di mond, ki lemond pe asiste, l'ONU pe asiste, UN Council pe asiste, Union Européenne pe aksepte. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li pa'nn defann twa pou to ena bann trete avek non-mizilman, zame. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Allah pa'nn anpes zot ki zot ena bann dealing avek bann non-mizilman, oubien zot azir zis avek le non-mizilman, ki pa lager ar nou, pa pran nou lakaz, pa kokin nou later, pena okenn problem. Dan Koran, Allah dir, "Innama yanhakumullahu anil ladhina qatalukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum." Ekout bien la. Seki Allah inn anpese ki bann ki lager ar twa akoz to din, bann ki tir twa dan to lakaz, bann ki fer lalians pou tir twa, sa bann la to pa gagn drwa vinn alie avek zot. Right la. Mo pa pe sorti dan mo size la. Savedir twa pei mousalman, to pa gagn drwa ena enn alie ki sa alie la li siporter lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Pa kapav. Sa se enn fondamantal dan Koran. Bann organizasion internasional, seki fer gagn riye. Ki pou fer zot gagn riye? Lasiri, kan bann mizilman inn fini pran Lasiri, inn tir Bashar Assad, finn ena enn bann opozan, bann lopozision arme, inn sorti kont gouvernman semenn pase. Gouvernman, li'nn pran so larme konplet, inn avoy pou al dres sa sitiasion la. Ladan, sa bann larme sirien la, bann ki nouvo gouvernman, zot inn abiz, mo dir klerman, zot inn abiz sa bann opozan la. Savedir finn ena touy bann sivilien ladan, vreman inn arive. 500. UN Nation, Nasions Ini, Union Européen, pe tir lor Ahmad al-Shar, nouvo prezidan Lasiri, dir li to bizin al okip sa, 500 dimoun inn mor. What a joke! Kot nou pe viv dan sa lemond la? 70 000 dimoun inn mor dan Palestinn laba, 70 000 dimoun. Mo pa pe dir ki bann mizilman, kan zot gagn lotorite, zot gagn drwa fer domine avek le feb. Mo pa dir sa la. Mo pe dir ki le gouvernman rekonet finn ena abi di pouvwar de lapar de sa bann nouvo larme di nouvo gouvernman par touy sertin sivilien dan sa landrwa la. Mo pa siport sa. Pa gagn drwa. Me 70 000 inn mor dan Palestinn. Kontigne, yer, Trump inn anonse ki sa nouvo latak ki inn fer lindi la, li 100% pe siport sa. Zot fini konpran sa sitiasion la, la mo pe donn zot bann informasion. Me Allah subhanahu wa ta'ala, 1400 bann ane de sela, li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya." O bann ki ena iman, na pa pran mo lennmi e zot lennmi kom alie. Azordi, si lasitiasion dan Gaza pe kontigne, si nou trouv bann mizilman dan Gaza pe kontigne fer sakrifis de zot disan, zot zanfan, zot madam, zot lakaz, zot later, prinsipalman kifer, e kifer Allah so led pe tarde, kifer Allah subhanahu wa ta'ala, li pa nek efas Izrael lor map. Allah ena kapasite. Li'nn efas Firaoun lor map. Allah inn efas Firaoun lor map, ena dan Koran. Kifer li pa efas Izrael lor map? Konbien bann ane nou pe fer dwa pou Izrael, pou Palestinn? Plis ki 70 an nou pe fer dwa. 70 an inn depase nou pe fer dwa pou Palestinn. Nou pe fer kounout dan Fajar. Lafwa pase, nou'nn fer kounout plis ki 3 mwa dan Fajar pou ki Allah donn viktwar bann Palestinn lor Izrael. E sa Izrael la, mo pou dir zot dan deziem khoutba, mo pou donn zot enn deskripsion de sa Izrael la, ki ete sa, me selman pa pe arive, kifer pa pe arive? Nimero 1, Allah anvi an kontigne pran shahid depi dan Gaza. Pe konpran sa? Valer enn shahid. Mousalman, nou'nn aprann dan nou masjid, nou'nn aprann dan nou madrasa, valer enn shahid ki'nn mor dan sime Allah, so valer li enorm. Alor Allah pe anvi kontigne pran shahid depi dan Gaza, nimero 1. Nimero 2, Allah pe met an eprev bann pei avwazinan ki zot pou fer e ki zot pe fer konsernan seki pe pase dan Gaza. Par kont, nek tous zot lotorite enn kou, nek tous zot koursi enn kou, nek tous zot tronn enn kou, ou pou trouve ki kantite zarm ek larme sak pei mizilman ena, li ti sifi ki bann la nek krase. Pran tou bann larme arab ek mizilman, zwenn ansam, bann la kras lor Izrael, Izrael nwaye. Li ti sifi. Me selman zot pa pou kapav fer li. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dan lartik 34, si mo pa fer erer, Nasion Zini, si mo pa fer erer, 34, anfin, nou dir X number, sa lartik la, li donn drwa vote par tou pei ki manb dan l'ONU, ki kan enn pei li et invade, finn gagn invazion dan enn pei, li vinn permisib pou tou dimoun dan sa pei la, zot repous sa invazion la. Dan lartik l'ONU existe. Savedir ki bann Palestinien, zot ena drwa lezitim dapre lalwa tagout, dapre lalwa l'ONU internasional, ki pa nou lalwa, zot ena drwa pou zot fer moukawama, zot lite kont invazion dan zot pei. Sa drwa la, se l'ONU mem ki donn sa. Dan din, nou fini koze o komansman ki li faraz lor nou pou nou defann nou later. Savedir, azordi, ki bann la inn fer pou netraliz sa lalit la? Si mo ti gagn drwa dimann zot kestion, mo ti pou dimann zot kestion la. Ki bann la inn fer pou netraliz? Kone ki netralize? Savedir, inn blok sa liter la pou li lager, pou defann so lager, pou so later, ki zot inn fer li? Zot inn donn li enn tit. Ki tit? Teroris. Kan donn li tit teroris. Pourtan, dapre lartik X number, li gagn drwa lite pou defann so later. Kan bann la inn sanz sa mo la, pa'nn apel zot liberater, pa'nn apel zot liter, inn apel zot teroris. Sa enn kou la tou pei mizilman. Bann la nek swiv, dir, be Hamas teroris. Ninport kisannla ki koz Hamas, savedir li siport teroris. Dan Moris, nou ena enn ti jamaat morisien, li pa dakor avek Hamas parski li teroris. Abu Ishaq Al-Huwaini, enn gran alim, inn mor, zot pa pe satisfe ki telman dimoun pe kontan li e pe fer dwa pou li, nou dir li ti siport Hamas. Savedir tou latak ki nou anvi fer nou mousalman, Li pe vinn halal pou nou kapav fer sa latak la, omoman mo'nn takse sa group ki pe lager pou liber so later, sa bann liter la, mo'nn apel zot teroris. Savedir personn pa le ed zot e personn pa le siport zot. Tansion, l'ONU pou dir to'nn siport bann teroris oubien to pe mars avek teroris. Mo'nn sinplify sa pou zot konpran. Kifer pei arab pa siport Hamas? Parski Hamas li enn organizasion teroris. Kifer li'nn vinn teroris? Parski li pe teroriz bann invazion. Li pe teroriz bann voler later. Savedir dime, si Bhai Ahmed Bobwa, letan mo'nn met li lor sime, li zwenn Bhai Nawaz, li zwenn Bhai Samir, li zwenn Bhai Abdul Rahman, li rod enn sipor pou defann so later, finalman, bannla ki fer, letan Le Défi vini, media vini, Facebook vini, dir teroris, Bhai Ahmed Bobwa teroris. Letan li vinn teroris, se kouma tou dimoun dan masjid pa rod siport li, pa rod kouver li, parski fer li teroris, e nou krwar dan sa media la, e media la inn fini brainwash bann dimoun. Mo pe fer li vinn fasil pou zot konpran sa sitiasion ki pe pase dan lemond. Zot kone, bann frer, fode pa nou res ebete avek Yahoud. Nou res ebete, seki Yahoud pe fer, dan Koran Allah dir, "لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود." Bann Yahoud, bann la pli gran lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Bann Yahoud, zot finn dir, "يد الله مغلولة." Zot finn dir ki Allah li avar. Bann Yahoud, inn dir, "إن الله فقير." Zot inn dir Allah pov. Bann Yahoud, zot inn dir, "وقالت اليهود عزير ابن الله." Zot finn dir Allah ena garson. Bann Yahoud, zot finn touy bann anbiya. "وقتلهم الأنبياء بغير حق." Bann Yahoud, zot finn touy bann ki ti pe pronn lazistis. Bann Yahoud, zot finn fer halal vinn haram. Bann Yahoud inn fer haram vinn halal. Bann Yahoud, zot finn fer muhtal, ihtiyal. Zot finn bypass lalwa Allah. Kan inn anpes zot pou lapes dan samdi, zot met zot file dan vandredi, zot tir li dimans. Sa se Yahoud. Alor, pa res ebete avek reaksion de Yahoud lor bann mousalman. Si zot res ebete, savedir zot lwin avek realite Koran ki finn dekrir bann Yahoud. Alor, seki bizin fer? Dan Koran, Allah dir, "يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء." O bann ki ena iman, na pa pran bann Zwif ek bann kretien kom alie. Li pa dir pa azir zis anver zot. Nou azir zis anver zot. Me selman, nou pa pran zot kom lalie. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, dan Koran, li finn dir, "فترى الذين في قلوبهم مرض." Mo vinn lor sa group de bann pei avwazinan avek Palestinn. Ki bann pei avwazinan? Norwez, Brezil, Venezuela, Lamerik, Lafrans, ki bann pei avwazinan avek Palestinn? Ki pei sa? Mousalman. Me kifer sa bann pei mousalman la pa pe kapav reazir? Parski kifer? Seki zot pou dir, nou per ki Lamerik vinn kraz nou, ouswa li avoy so FBI pou vinn fer dezord dan nou pei. Alor nou pa le gagn dezord dan nou pei, parski nou per Lamerik. Koran inn koz sa dan Soura Maida, "فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة." Ala mo pe dir ou, kifer ki bann pei arab, pa dir ki pei arab kontan Yahoud plis ki mousalman, non, li pa koumsa. Non, non. Parski pei arab, li per ki so bann tronn sote dan so pei, parey kouma dan set pei zot bann prezidan inn sote, vi ki zot per sa, interferans amerikenn ek so FBI, ek so intelligence unit dan zot pei alinteryer, zot pa kapav, zot inkapav pou vinn siport bann mousalman dan Gaza. E Koran inn dekrir sa dan Koran. Sa Koran mirakile ki mo'nn dir zot la. "فترى الذين في قلوبهم مرض." To pou trouv bann ki zot leker ranpli avek malad. "يسارعون فيهم." Zot presipite ver lezennmi Allah. Kan dimann zot kifer to al ver lennmi Allah, li dir, parski nou per, atansion, bann la atak nou. Sa dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, dir, "أتخشونهم؟" E si zot per sa bann la, "فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين." Allah li pli merit ki nou ena lafreyer pou li. Me bann pei mousalman, zot prefer dounia lor axira. Zot prefer zot koursi lor siport bann mousalman dan Gaza. Alor sa pou kontigne. Allah dir dan Soura Fath, "ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم بعضا." Si Allah oule, li donn bann Palestinien viktwar dan 1 segonn, mwins ki 1 segonn, kun fayakun. Selman Allah anvi gete sa bann mousalman dan lemond la, ki pou fer pou sa bann Palestinien la. Ekout bien ki mo pe dir. Enn dimoun kapav dir, "Mo oustad, nou dan Ramadan, ki ou pe koz Palestinn ou?" Mo reponn ou parski Allah inn dir dan Soura Fath, Soura 47, "ولو يشاء الله لانتصر منهم." Si Allah ti oule, li donn bann la viktwar la toutswit. Selman li anvi gete twa ki to pou fer. Dan Moris, ki to kapav fer? To bizin fer seki to kapav fer. To pa kapav fer seki to pa kapav fer. Mo pa kapav dir ou fer seki ou pa kapav fer, me seki nou kapav fer, nou bizin fer. E bann pei mizilman ki avwazinan, zot pli kapav fer boukou kiksoz. Ki kalite li sagrinan, ki kalite li degoutan pou ki Erdogan vini dir, "Mo pre pou avoy mo larme dan Ikrenn." Erdogan, Khalifa Ertugrul, Khalifa Osmanit sa. Alor, ki li pou fer? Li pou avoy so larme dan Ikrenn. Selman komersial, dealing komersial pe kontign avek Izrael selman. Samem ki boukou dimoun krwar li pou vinn kalif de bann mizilman. Tousala, kifer sa bann pei mizilman la pa pe siporte? Parski Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran inn dir, zot per sa lennmi Allah la, kan zot per li, zot per li plis ki zot per Allah tou. E kan zot per, zot pa le bouze. E Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, mo redir, li'nn deside pou li pran shahid depi dan Gaza, li pe kontigne pran shahid, e anmemtan li pe kontigne teste bann pei avwazinan e bann pei ki ena kapabilite, lafors militer, lafors finansier pou siport Gaza. Bann la pa pe fer zot travay. Alor nou, isi dan nou ti Moris, nou pou fer nou travay, nou pou kontigne fer dwa avek leker, dan ler iftar, ant azan e iqama, pou nou bann frer dan Gaza, kapav dan sa Ramadan la, Allah so viktwar desann. أقول قولي هذا، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kouma zot kone, bann frer, bann ser, azordi, premie lanwit non per. Alor, se enn lokazion ki pa kone si pou revinn dan nou lavi ankor. Ena bann mousalman ti la lane dernie, zot pa la sa lane la. Alor, fode pa nou trouv pares dan dernie 10 nwit de Ramadan. Fer zefor. Pa gagn anbete, mo fer zis apre Isha, mo pa fer tahajjud, mo fer tahajjud, mo pa fer apre Isha. Sa nou fini explike dan bann leson. Pa les sa lapares la anbet zot. Travay dir dan sa dernie 10 zour la, ki Allah donn zot Laylatul Qadr. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم.